এই বিষয় নিয়ে কথা হবো। আমার যে এই Machmara je 2024 Haton Chakma ecche, mui tara hujuli gorim. Amar ekkan hoda hobatte. Ei, jai hok, ei Debasora Tipra Mothar arhani ecche nu Motha office podangi hola, ar se loge ami Mothar bab daure elong. Se holabot ecche jidukkun amar Mothar hamdari ei Sonaram Parar, mui bekkunore mo toppettun ar Tipra Mothar toppettun otaliye puspana parjar guri mui ekkan der hoda hombe. Mujungo dinot Sonaram Parat Motha ponchayat electionot jidibar udije ponchayat electionore tagine iyot ami Tipra Mothar anador biccho ami iyot garilong. Iyottun amar so so pupu oine goda Tripura rejjot ejette dinot 19 jador Tripurat je TTAADC bidire jidukkun amar 19 jat ST agon, tarar mujungo dinor suside loi iyottun biccho nuo guri jonom obo biline mui egem ajar age arek kep bekkunore otaliye patturu turu guri mo hodagani iyottun guri dino. Ju. এখন আমাদের সামনে এই তিপ্রা মথার পার্টির উদ্বোধনের উপলক্ষে মুখ্য বক্তব্য রাখবেন আমাদের সামনে এক্স প্রাক্তন মাস্টার কিশোর রিয়া। সবাইকে নমস্কার। আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন 2 নং মাছমারা কেন্দ্রের আমাদের বিগত উপজাতি এলাকা স্বশাসিত জেলা পরিষদ নির্বাচনের মনোনীত প্রার্থী সাধন চাকমা মহাশয়। আমি আমার মাতৃভাষায় দু একটি কথা বলবো। Chwngbo chini ro Nobin Sora elakao Tipra Motha thangnai chini upojati elaka swsasito jela porishod TTAADC election ni somoyo ro keha pho idaningo chwng baikhlai rwya. Chini koyekjon hate guna koyekjon Riyang borok baikhlaio, aro khe jang bo aini wngbai naha baikhlaio, aro khe tang ro chwng bo chini Sonaram Para ponchayat bo tini oro je party office tangma bai bwskang chini bo village council nirbachon o chwng kwplai kheye bo chini ponchayat o tibinai hiye ang asa khaio. Bo party office udbodon khemoni madhyome o. Ake tre bang kau saya. Tini oro phaiye joto mai phainai takhurokno usino aini Tipra Mothani pokho o borokno hambai yapharwi aini kokma kathak. Tipra Motha long.